Evet, bugün hava sisli. Güneş yok. Yola çıktık. Bölge bölge yoğunlaşıyor. Bölge bölge biraz hafifliyor. Yine yoğunlaşıyor biraz. Bugün hiç güneş çıkmayacak galiba. Çıkar. Birazdan sonra yükselir hava. İsmail'in de isyanı geniş saatlerine daha Ersan. Bizim de öyle. Badem gel. Gel. Hadi bakalım, afiyet olsun. Acıktın mı sen? Tamam. Çek. Hadi şimdi de benim ayağıma vurma. Günü gelir sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen, al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün daha önce yaptığımız şömine bacası normal baca tuğlasıyla yukarıdan itibaren geliyordu, daralıyor. Şimdi içeride de daralıyor. Şimdi bunu göçüreceğiz. Aşağıdan içinde 2 kademe yapmıştık. Videosuna bakarsanız videosunun içinde 2 kademe olarak bacanın iç dışını ve bir daha örmüştük ve taş yapıştırmıştık. Genişleteceğiz. Deliği burada dardı. Bir baca tuğlası var. Bunu da genişletip ondan sonra bacanın içi bu kadar olacak şekilde tuğlayla tekrar öreceğiz bacayı. Sıvayacağız. Bugün bu iş yapacağız. Hadi bismillah başlıyoruz. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Ellerini ellerimden alıp gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen, al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Ölçüleri hatırlıyor musun? Evet, 34'e 29. Benim aklımdan evvel gitti. Ya. Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın. Bugün şömine bacasını biraz yükselttik. Onun ağzına bir kapak yapacağız. Kullanmadığımız zamanlar kapalı olacak. Kullanırken açacağız. Şimdi ölçüsünü aldım. 34'e 29 ebatlarında bir açılır kapanır sistem yapacağız. Şimdi şu elimdeki saçlardan değerlendireceğim, köşe ventlerden. Başlayalım.
Burada bu saca kaynayacak. Tamam mı? Nasıl açılacak, kapanacak? Şöyle. Yarısı boşta olacak ya. Bu tarafta olacak. Bu da burada menteşe gibi olacak. Bu böyle kapak. Şöyle olacak. Anladın? Tam olmuyor da şöyle. Böyle açılacak dikine kadar. Şöyle. Evet. Böyle olacak. Bu altı kapalı olacak. Buraya dayanacak. Burası da tersine burası kapalı olacak. Üstü kapalı olacak. Yani ikisinin içinde şöyle hareket edecek bu. Evet. Bu şöyle bir şey olacak. Şuradan koyayım da şöyle görünsün. Baca normalde kullanılmadığı zaman kapanacak. Böyle herhangi bir şey içine gitmesin. Soğuk hava gelmesin diye kışın. Herhangi dışarıdan etkilenmesin diye. Normalde de açtığımız zaman şöyle açılacak dikine. Buradan hava gelecek. Her iki taraftan da bacadan çıkacak duman şey. Şimdi ben bunu birazcık alıştıracağım. Çünkü böyle tam dik durmuyor. Şöyle duruyor. Böyle de olur gerçi de. Fakat buraya menteşe gibi bir boru kaynatacağım. Bu saca bir boru kaynatacağız diye içine. Bu borunun içinden bir demir geçireceğim. Dışlarını puntolayacağım. Bu menteşe görevi görecek şeyde. Bu şekilde bir tasarım yapıyoruz. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Kafamda böyle ne yapabilirim? Bacağını kullanmadığımız zaman çok delik büyük olduğu için içeriye şimdi mesela sabah geldik soğuk olmuş. Onu etkilerini azaltmak için böyle bir kapak yapacağız. Normalde kapalı duracak. Bunu da aşağıya şömineye şöyle yapacağız arkadaşlar. Mesela şuradan bir tane saç ip gibi bir şey olacak. Yani demir aşağı doğru bir çubuk demir. Bunu buradan çektiğimizde bu şekilde bu açılmış olacak. Demiri kaktırıp aşağıda da bir onu yer yapacağım. Taktığımızda demirin ucunu normal kapalı duracak. Tamam, tasarım devam ediyor. Şimdi şunu alıştırayım buna. İşlem tamam. Bu şeye yarıyor. Şöyle bacanın deliği ya mesela. Şuraya koyduğumuzda şöyle tuğlalara binecek bunlar. Tamam mı? Şunlar mı? Bunlar tuğlalara binecek. Etrafını güzelce sıvayacağız şeyle. Harçla. Ondan sonra alttan da mekanizmayı taktık mı şunu. O da buradan açılıp kapanacak. Böyle. Evet, şöminemizin bacası bu. Şimdi yaptığımız aparatta şöyle. Ben bir karşıya oturtayım. Bu kaynattığımız şeyler şimdi bak buna işe yarıyor. Evet, gördün mü? Açacağız, kapatacağız. Kendi demir takılı olduğu için, ağır olduğu için tabi böyle asılacak onu zaten. Yukarı kaldırıp sıkıştıracağız. Bu şekilde kapatacak. Buradan havayı, her türlü şeyi, teması kesecek. Canım, kuş, böcek bir şey gelmez bu arada. Şimdi şeyi de takalım. Ayarlayalım. Ay
bayağı uzun. Nasıl gidecek? Bilmiyorum vallahi, hadi bakalım şöyle. Haydi Ya, bakalım. hop, gidiyor. Ay telefonu düşürteceğiz. Şöyle yapacağız. Direğin üstüne koştu. Ucunu azıcık saldık mı? Oluyor. Geldi. Şimdi nereden geçtiği de çok önemli. Şu büyük delikten geçireyim ben bunu aşağı. Şöyle. Böyle geldi. Sonunu çıkaralım. Şurada. Görebiliyor musun sen? Şurada. Tamam dur, çıkaralım şöyle. Niye uğraşıyorsun? Şöyle yapalım. Şöyle. Oradan tak öyle. Aynen. Evet. Oradan sonunda takarsak düşürmeden Düşersek de almaya gideriz aşağı. olabilir. Bunlar olası şeyler. Şurayı da bir inşaat telinden bağlayıveren de geri kendi kendine gevşemesin, çıkmasın. Yap koymadan o zaman. O altta kalacak, bir daha görünmez değil mi? Görünür ama zor olur tabii buradan. Kapağın üstünde şimdi bak, böyle rahat çalışıyoruz, öyle rahat çalışamayız. Dur. Şöyle bunu yaparsak sıkı sıkı. Oradan sonunun düşmesini engelledik. O da bize şey verir, avantaj verir. Evet, de güzel oldu işte. Bir de buradan biraz zorluyor bizi. Şimdi esas demirle deneyeceğiz şimdi. Demirin ağırlığı nasıl çekecek bakalım aşağı. O zaman sen aşağıda mı yapacaksın onu? Hayır, bak şimdi. Evet. Bunu böyle koydun mu? Koydum işte. Gördün mü? Yani demir ile bir miktar. Ne oldu? Demir iri mi geldi, dayandı mı aşağı? Bilmiyorum, bir yere dayalı galiba. Ta da bana dayandığı zaman. Şu mu var orada? Normalde dayanmamış lazım. Aşağı inince uzun mu geldi? Evet, bu bayağı aşağı iniyor ya bu bükülünce. Anne! Anne! Dışta herhalde. Demir kendi ağırlığından normalde bunu açık tutacak böyle. Bak. Biz Sen... bunu istediğimiz zaman oraya bir şey ayarlayacağız. Bunun ne kadar kapanıyor, o kadar yükseklik vereceğiz. Tak, kapatacağız. Aç, kapat. Normalde şöyle olacak. Evet. Kapattığımız zaman böyle olacak. Evet, soğuk Şimdi ne gelmeyecek. kadar boşluk var orada veya şeyin arasındaki farkını bulacağız. Böyle şimdi kapattığı zamankiyle. Sen bir ölçüsünü al o zaman ben burada dururken. Bak git. Tam o sana dik olacak şekilde bana haber ver. Ha böyle dik olunca. Aha. Heh, tamam. Böyle dik olsun, ben oradan işaretleyeyim. Ona göre kesiliriz ucuna. Zaten dik duruyor. Sen ölçünü alabilirsin. Şu anda dik. Düz mü? Düz olarak tam. Bak bir de kapatayım. Şimdi açtım. Tamam ki amca, bundan bir 10 santim keseceğiz. Efendim. Şimdi kestik. Şimdi orası kısa. Tamam mı? Bunun ucunu nereye koyacağım? Şimdi bunu bu şekilde, bu açık. Tamam mı? Hı. Buradan kaldırdık mı bak kapandı.
Görüyor musun? Bu kadar. Kaldırınca oraya koyacak bir dayanacak bir şey yapman Metre lazım. ver bana bir. Bak. Tamam. Buraya bir karşıya böyle bir şey bile yapsak olur. Böyle azıcık çukuruna, şöyle azıcık çukur kalacak şekilde bir demir kaynatıvereceğim. Kaldırıp içine koyuverdiğimde kaymayacak da buradan ucu. İçinde kaldı. Şöyle 1 santim kısa şey yapacağım. Bunu. Şimdi şunu bir keseyim ben öncelikle. 20 santim. Takılı mı o? Pot diyor. Küfla patlıyor abi. Evet arkadaşlar, bunu şöminenin arka köşesine koyacağım. Yukarıdan gelen çubuk demirimiz, kaldırıp açmak için kullandığımız çubuk demiri, normalde saldığımız zaman kapak açılacak. Kaldırıp şunun içine koyduğumuz zaman yukarıki kapak kapalı olmuş olacak. Şömineyi kullanmadığımız zamanlar bunun içinde kalacak. Yukarıki kapak da kapalı olmuş olacak. Bu kadar basit. Burada durması için içine demir kaynattım. Burada şimdi durması için buna şöyle bir şey yapacağım. Tabanına L yapacağım şöyle. Bu kadar. Senyar olacak yani. Şey değil. Sabit olmayacak. Onun için de nasıl dün kendin dedin ya, soğuk hava geliyor diye, kalınlaşınca, büyüyünce açılınca dedik. soğuk hava geliyor aşağı. Şimdi onun gelmemesi için böyle bir sistem, kapak yaptık. Kapağı da aşağıdan açıp kapatabilmek için Yakınca hiç çatıya açacağız. çıkmadan ben daha önce şey düşünmüştüm. Bacanın içinden bir delik deleyim, böyle bir kollu bir şey yapayım dedim ama her seferinde çık in oraya olmaz. Bir de yarın evin içinde kalacak baca. Oradan da müdahale edemeyeceğiz. Onu da sökmek zorunda kalacağız. İkinci bir iş çıkacak bana. Ama böyle olursa kesin buradan müdahale edeceğim. Problem olmayacak. İnşallah. Şimdi bu parçayı buraya, köşeye böyle dayadık. Sen çekilince görünecek, Bak. görünmüyor. Bak. Böyle dayadık şimdi. Şimdi bu yukarısı açık. Ver bana bak. Gösterelim hem. Şöyle yukarısı delik, hava alıyor. Ben bunu şimdi buradan kaldırıp buraya yerine oturttuğum zaman içine ne oldu? Yukarısı kapandı. Şu anda kenarlarından ışık sızıyor ama esas kapak kapandı yani. Hem görmek lazım yukarıda. Aynen. Bu şekilde açmak istediğimiz zaman, yakacağımız zaman bunu aşağı salıvereceğiz. Böyle komple açılıyor. Kapatmak istediğimizde, içeri herhangi bir şey soğuk sıcak girmesin dediğimizde de bu şekilde böyle kaldıracağız.
götüreceğiz bunu. O merdiven getirmemiz lazım hakikaten. Hiç gelmem orada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.